poni. Yang kepindah bandung. Supamadangnya kales wecane kesan yang pramuka. Ngaturin ide nakeling sering tunggul irang mandel. Parasida nyedah yang takuri dewono. Dikengkel idape. Tadi mai bener ngatur makan dikengkel idape. Oleh ngabulan lebih tiang ngalen-ngalen beli marasida kan tiang nepoken beli ingat tang nake semayone beli. Cang. Bidan cang kayak semayo kan nih. Cang kenal saya kenyau kenyayo. Pada itu bilang turun gelaya bani ngerosan udah gelapnya anak rupiah. Di subane kayunin gelah. Dadinya saja aduh. Bakten bibi kelawanin pasuetan di denake lingsir ibu gelah. Ini supa sengkau bani bo ngambal belakang di dewa. Mapan di dewa supa mata umur uang tak setipa. Puri ngantos sang petekan si tangkel ken gelah. Jak kelimpang kangen kau nak kengken. Sapu niki serem. Jagat tungulirang. Wih. Silo puron pacang tangkel mereka. Yang awang-awang. Cai sing pasti kenawan kengken gelak luk gune. Iyan prade ngolomoyo mencelak angkan yang lelipi ngalega kita. Uli dini jeritin kuala sing sida ya pesu. Sang alih tunyal muncul gune pasti kelak rasu. Inge. Gong kuat. Medal gong kuat. Gong nyelak kuat. Tina anak kantun mo kolam lan ini kok. Ben bidan ke medal. Kalau riko tangkel. Gong. Ini nampakin rade sang tangkel ini itu naling sih. Bidageng nawaga. Mametan lugra matur sisip titiang ka. Titiang boyo wenten sios. Gumandi wantah putun pekasana wenten rigo. Melingiring panegara pasir. Raw tangkel titiang damangan puniki. Gumandi winter sana aturan titiang mangda kakyang suejo. Sama rumah setit yang munggah kewentenan pekadi. Ngin bekap kaje yen. Bidan wagi dan nyangkutin dadong ceni pidoang. Nyaluh bungut ceni putu marap kapin kudan. Matur sisip titiang ratu ya. Mana wita yuang titiang muning ayang atur. Mang neledang ak samayang. Mang neledang tan mungah berahman tiaring sikiat. Iya, ampuraya. Titiang putun kakyang sanewetan kangke. Lung untilang cadik cen. Lung leliat ceni. Oh. Yen kini sesuak ang pungut jadi keresep lagi. Ne mirip caidot lakar mintunan kau sisan wakin. Nah, yen begitu tangkap saja.
Mukuat. Sampun ang ujang makau. Kan sedoh-doh jagat bocol mriki. Awane pangkat. Sedurunge kakyang suweja. Ngangkenin titiang pinaka putun kakyang titiang pacang mewali saking riki. Padam kok yen sampun sangkaning citra. Las cari titiang aturan sikian. Ini mirip cai subuh porianol kapening dewek cai ini. Mirip subuh wayahisin basang cai ini. Tuh mahawinan cai dot belakang nyendok kau sesan marka. Nuh, tanam saja. Iya. Pegangi dia pangampura marap kapening dewek cucune. Dong subuh lantas cucu banget belagenang pegangi dia pangampura marap kapening dewek. Menawi maka sinami sampun kapiarisi yang daging suala patra putih. Pengelang karo dani ada yang sejonin suala patran ibu dede wade. Subuh keresepan pegangi. Dua mula marap kapening dewek cucune. Pekalakar berpujuk kau sesan pegang dua marap kapening cene. Nyen buih. Ne ada pusaka dane mau tamu dane lakar punut ini. Beritat kalau dia ulakar kumnang nado itu di jagat pasir putih. Ne nyen melang ngemel pusakan petaka ini. Mang no sampun duwe kan papan dibawa dijangkat nyangan duwe. Puniki saneka sinanga mustika Chandra Bhairawa. Bener. Iyan kumandhe dak Sing ada japo mantra apa buih injak pangduan yang sejero nabjanan cucune apa danilah karakter yang cucu presido langkah ini apa kedekan jai Ampun nang dengkek-dengkek. Jantung jangan lemah nih kau. hei wangsing yen wakil pedas tan dumun marep kapening jai weruh ring rupa tan weruh ring aran yen adaan jai ne Oh watan jangan iki. Yen adaan jai ne Yang nak tendeman dengkak-dengkek. yen adaan jai ne sing tinggal kenapa Kalau yang orang apa? yen adaan jai ne Watan jangan. bener Munyen bedel. yen bedil gengge Tuah. oh Inge. ni jai madani bentar Inge. bagus jai tar Wani lekar. yen tuan bener ni mirip jai nuduno yen gini Inget yang Truno dan kenten anak lo nih kau Truno kali. sing ada bayun jin lakar ngalih anak lo Wenten pisan, saking pisan ampun wenten timpal-timpal jangan ampun lah tutu yang pilah anoman nih kau kenten. menapo lakar tuna saya marap kapan kudan wakil Ampun yang cen kuku ngarah kuranan kenten angken ledak gongka ayat nasi yang kenten. Inget. Cek pican kenten. Anggap boleh jangan rela anak lo. Pican kenten lakalak. lekalak lekol
boleh kengke. Kencan ane kencan nang loloh nabi kencan tu Oh. nikah yang mata lah kalau Nilengis guna-guna lah katuna saya. Lah, buat wakil. Tiap saya kisip yang kamu tangkil, para kapan menang. Di gedung bener jang bener pakawan saya. Kalau kalian bener. aduh nganenin nabi watanu inayan dan ibu pakai Mapan sida mape koleh pejalane. Neka bos musti ke Chandra Bairawa subah ada liman gelah. Pang presiden nunggelan terkening kidung pemungkas. Sing adalen pang presiden merastiang. Kapet kepatian ieu. Chandra Bairawa. Ini ngalis. Ijo ajaklah cai jang ngidam sing kena mesti. Ijo jani ini perjalanan ijo. Oh, cai orang nawang. Ajak kangin Iki sampun. Oh, ni jalan. Mana? Dabe. Si nawang sejak ni kaki je ajak ciklah ni. Tenang, tenang. Jangan sambung apa. Jadi kan pocong berjalan ni, lemah senawang nunduk. Ken. Niki sampun. Bayan ni. Mirip. Ya. Jak saja dijak kengkel sudah ni. Berubah. Melang ingat tang malu. Berubahnya banget je niki. Oleh mekelo ini sen ada mirip puri di sini. Tanda-tanda ni patut kaliwas sing cai ni kena bencing ingatin. Aduh, niki sampun. Apa ni? Niki. Weh, apa itu kena bencing ingatin? Uli pida apa ada apa Apalnya kena bentiang ingatan. Busung netan kan. Adi soleh busung sekena bencing ingatin. Busung itu nak dos tunas, apal nak dos. Si jelam bacak di maman, yang subuh saja ni mula kena bencing ingatin. Ni. Adi jak song gini sing adanya di Jambu Puri. Biasa nak sabun rame. Parak na. Jadi kini bancak. Cak minam. Apa jeje? Jadi sinai pekak mukolom nak belingsir ada ni. Jadi nang jak gelur-gelur ngi boy. Kau ke pekak? Kah! Kaplok ada kajian tu. Nak pinjam cai tanah kolon Cina. Sujud kau kah? Yen kene sesuak ang bungut tani kerasa pada. Nyakit kita. Weh. Ada pakaian dah. Pakaian dah mana? Lo suit kakak ada pakaian ni. Patur pulang
lah nake. Sing dadi ci nyaluh kita matur marep kapen dewek wake ne. Nyen kaden ci wake nyen. Kak. Yen kini sesuatu kang pungut tani kerusuk lagi. Mirip sebuah ayah isin basah tani. Tebul sesabukan jadi tebul. Panas basah. Yen kini kerusuk lagi mirip caidot lakar mintonin kau isisan waktu ini kedunya tani. Yen kini hidup kak. Hidup kak melimut lu. Neti baret. Jelemu apa melimut lu? Jelemu apa melimut lu? Bang Lio neng hado angono. Nyakur ne. Dan boleh ben ngisiin limo. Yen kene keresupan wakil di tanah pusat jadi. Yo anda semat paling tempat saja deh. Yo. Apa sih kengkeng kok saya koyong jadi? Wah, batis sih. Bayu gede. Ini batis sih lo kemudian tuh. Gede gerak ibu ya. Berkata jadi gelas kalau takon sengaja ngelut polon sih. Aduh. Misi listrik mirip dulu. Apa misi listrik? Makabiang mayun dia. Air ni sakti no. Ini pidakin nawakan titiang ka titiang nunasiwang ring kewetanan para kan titiang minapkap sampun uning ring kewetanan nipun aku lipun memang sampun nika titiang suriwang ring peka titiang cucun kakak. Wah, kedo nak cijak awak-awak ji. Inggih kak. Long kemikang bungut ini ngangkanan pinaga cucun wakin. Titiang sampun cucun peka. Waki apa sih ngelah cucu pantauan saya? Nika sampun titiang cucun ka asiki dah wetan sira-sira malih saking pasir putih. Awene titiang tangkil ning peka sampun nika. Oke kak. Yen kene keresepan waki. Mirip cedot lakar ngejot nangkian mai ngejot ang bangke mereka karang sikut sangat pakai ditunggu lirang itu jadi loh yen mau dengar saja iya tanah goyang balik tanah balik bayu gede goyong goyong yen ya ngomongin Ngitang boy pates sa. goyong boy Dagay boy dagay. yang siapa boy nih goyong ah bayu gede yen apa apa lo lakut di Yon dagang. Bayu gede. petang di mana
Di tiang atin mereka, itu di Cokori Dewo belum. Ati gelah orang paman belum. Gelah meriki tu. Meriki sampun urele peka. Ana kata matur cai. Mapan sing ada peka. Manti kena menang elengan. Kena menang elengan. Tekan dane. Nah, Apa kena? menang. Menang. Kene pengelengan kita. Ni cai madani donglir. Weh. Cung itu marah. Wah, kita mudian. Kidian. Nyin to aja cai. Boyo enten tios niko putun Cokori Dewo. Weh, lek kita. Kedak bahasa. Iya. Wakil besi ngelah cucu pantauan cai. Tidian sampun uning. Nabi ketakuan itu. Jabat lo tidian masuk. Mula ngardi peti senano. Panglah cucu. Pangandon natan kelewar. Lek-lek ke didi. Weh, Bahasa. iya nak kerajaan anu. Bahasa kedak nih. Ya kade sisi gedak lah pembelah-belah matur ngaku cucu japung sang pangseng masih lah. Jangan. Iya dikejo atur cini marap kapu nuku dolo kene. Wah kita nampi nyen atur cini. Nendan nampi. Nepi anak bisa gonyen orang cemengan kan kucun wakene. Ini mirip cai lah anak pebinyak dia kene bodohkan cini. Kemudian kita yang rapi anak pebinyak. Kita yang cengkel, butuh kemudian. Atau yang kita yang Cokori Dewo. Mandijol ceman duduk termo kok kene. Mangken dubun melinyeh Bang Karwan. Riki santi tiang padam. Yang sampun bawa aku dan Cokori Dewo. Matur, jadi kini sampun lah. Pengklu pempat lah pematur, cai pematur masih sing isi ni ngamul kena he. Ampun kita. Jadi apa sangat tersan, sing misi ngamul kena, lanjut mulai melipat dan Sama kawan mangke. benar. Nista damo. Nanti Ada kita le. Sapu napi atur ni dia. Nah, cino napi atur ni dia. Napi kepijo. Niko atur. Ye bungut ring kita. ini jinga asih dah eleng keduku dan lah. Pet prade binyap sing eleng, baru melipat dan mulai. Lawu wali. Biang Cokori Dewo raden. Tinggi kak. Peng 3, peng 4 titiang sampun matur. Wanta titiang sane dan wenten sios cucun ka saking Pasir Putih. Rao titiang meriki wanta munut wacana ni dan aling seribun titiang. Mangna sida kauning ren dewek titiang. Nalon titiang mana uning ren peka wenten pebang. Biang titiang ren dewek titiang ngorupo cihna ren peka. Ina yang cingak mangkin. Ang Surya ni. Jati kak yanten kak. Ben. Jatuh kocap yang sida kak nyingak cihna na puniki maka cihna kak jaga eling ring dewek titiang. Ah. Wis. Ini tadi simpulan jam mulai melipat Kan menjagon Cokori Dewo. Pekak lah. Aduh kakak kan lu beri aduh. Kengken. Ada pisau. Ada dua Simo. Bukan Simo. Paket gede latang bakat ahal Mau saja. Latang. Dia udah nyimuk sehingga. Weh! Mas Len lagi gas mati. Ya. Jalan mau saja pisan. Melang, ilin pegang. Woi, anu udah dijak melincar keto di ilin tadi. Mang sapu napi yang ilin niki. Ilin, udah kangen ilin ake. Nggih, pantan pun nasibak itu benar ya.
Eleng-eleng. Udah dap hijau mulai kali upan. Upan dalang dap. Bel kan? Apa? Bel kapsul. Jak kaplok ketemu tu na. Kian moni kian pilih kengken nanti najam janji. Anu, kentan angon pisang itu. Oh betul. Kian nak ngajak pilih ngajak pisang. Cuci malu. Oh. Bawa dedak kandas. Ajangan ni. Pisang. Sambung kan mau bel. Oke, dan nanti sekarang jadi negara. Pisang. Bawa dedak tu. Bawa dedak tu jadi nggak ada pungut eh. Bawa dedak tu. Nah, bawa dedak. Mau bel. Nggak ada pungut jadi. Nggak aman ni aman. Kengken macam moni gede ni saja ya. Buka niki. Oh, cacak mau. Cacak malu ngana. Eleng-eleng rago ka. Eleng-eleng. Weh! Pekak kena dah, pekak kena. Pang kengkeng. Mara eleng nalisir. Pagi kan dikit kamblang aja dah. Kemudian kita negak ni kau, tak mereka buka. Bertawang nak bungkat kamu nidek itu negak ha. Nidek bungkat kamu bertawang negak itu. Pulang ka, kalau sapu diki buka. Mujantan sampun liang mana dikar sakit pasir putih. Sida kacunuk le buka. Kita mangkin dado sapu diki ke wena buka kan. Sangkalo pejalan bekak di Sangkalo pun api kan. Maro pusan nado jelemu takil lumai blokurin bekak. Ngantanin pinako cucun buka kulit di jagat pasir putih. Ngangkan cucun ka sakit pasir putih sapu nika. Yen wilah kita kan wedan sira-sira sejauhan kita kan. Dak ada impas sinci maro di lulung kadin sing ada impas wedan. Tidak apa panggil. Dados ka sampun nika dados mewah kopi kayu pun api kan. Ya, Sohananin kawi sesan pekak. Usahakan pekak kamu kejang suku jelemu netak. ya sampun sami bijang ka lenggak kuwi punika. Sami kepincang. Aduh. Kak, titiang raung meriti kau terus redan yang seripun titiang dan sios kumanti jaga melungsur kuat kanan peka pemekas ucap kak nyungsung pusaka candra bayrawo punika aliang titiang nangkepin dewek titiang ni kalau titiang nyakroti sapunika kak tapi yang makin kak Yen kene wicara di damangan jani keresapan pekat. Yen sing jelemu ngelahan dari badan kidung kupung kasong tawang dewa. Tanpa rosidonya dinincap. Ini mirip sisil, puri di puri, kesamaan banyu biru jadi. Yen sing yung ngelahan dari badan kidung kupung kasong rosidonya dinincap. Jani cucu untuk uripmu, depan pekak nyelaka kantel kemuku. Jagat pasir putih marah kamu ini boleh. Aduh, jangan ikan sampai jangan gitu, tidak apa. di tambangan jani dan kak kemon jengah titiang nawan jengah. Kuda ayu ngutus jelema kamu ke karang tunggu lirang kuda. Asiki putra najib putra dia. Ampun ya pun boleh tangkel mereka. Jelemu dan yang aturang suara patranya tu. Ji. Yang mana-mana dia.
menawi pun pianak walon di tiang ji. Kemon di tiang utosipun mangga tangke reangan aja mak kesewala patra. Daging sewala patra di tiang mangga presiden aja ngemadam mangipun. Yenipun kanton mentik rikir yang pasir putih kutun aja dan madwe genah mensapun pada mawajib pun ji. Ya, Sangkalo yang kena sangkala sampun nampi ji. nyenyi lorong isin surat ayan gini. Isin surat ayun sing ada lempang porsi dosa naji. Niwakin sahananin kawis ya sama naji. Sahananin pusakan aja markah piring jelemu. Dan yang ngabus kolok mati. Dong sampun ya pelonco surat tiangan men putron aja putran di tiangan di janji. Mana kayu nutus aja kamu ke peseraman Banyu Biru. Ngedut pusakan aja dari mana pusaka candero bayar awani. Ji, yang sapun iki perinekane kemana di tiang. Sira malih. Madon di tiang kan enten dikirim puri pengabet dalar-dalar. Sejaba puniki ibeli somat di tiang minapa tiang ipun tadi ngetosin surat di tiang. Menang diki ji. Ipun sedang ngeroh aja. Makin sapun nyedong orang ngiring bericik sih ngiring. Sapunapi dados sekadi kegesun cokore dewa medal saha maet sikian titiang semahe don titiang subawan cokore dewa sungsut ina yang ratu labung lingsir idayana sungsut menawi rek pikayun sakasa idayana maet sikian titiang Ampun sebatangi dewa. Sapuniki nemawenan titiang sungsut mekadi mangkin. Duane ngeling titiang ring ida ibli. Suwe sampun ida memargi meruruh panegara pasir putih. Rauh pemangkin ida durung metulang wali. Sapunapi menawi ida tengen mangga pancabaya Jeneng ayu dewa. Yan ibu mikayunin dinane jani sinah beleni dewa ni lakarauni. Kewale dewa dah suat-suat ngeras titiang pemargan beleni dewa ni. dan yukti kadi sapunika nimangkin kireng ras titiang margani ida ibli ke pemeraja. ini kepuniko bangyan titiang ada bang. Panjang Yusuf pesan di dewa jeneng bagus. Uli tuni ne ada di dewa ne ngajak-ngajak pemargan di dewa ne man kengken. Rahajeng pemargan di dewa ne nih. Matur sisip ibu. Melarapan suwe celedang ibu. Mice yang pemargi ring sikian titiang. Mawastu napi sanulat yang titiang. Mene kading ruruh guru rupakan titiang. Sampun sidem api koleh sikian titiang. Turmaning sanes sampun lintang. Aksama yang sekian titiang sampun ngowen tenang semaya pemekas rengi anak putran ibu. Supaya nekan rau tangkel titiang gumandi mangna presiden sinarangan sarang ibu adi. Pacang medak ipun titiang sanewenten jadi kering telangin wana kering aduh paman nano. Iyan gumandi kalau gresap nikah. Nejani ada di dewa ne lah kerajaan dewa lungone kemu ngale ibu di dewa ne. Inggih iyan gumandi kalau gre. Jeneng bagus si dewa. Tu nak udiang ibu sengicen. Apa gue jatuh karma di dewa ne mulut tua ada di dewa ne. Bang seng kasepan pemarga di dewa ne lautang di nejani dewa jalan. I dewa seng tadi tula lautang irengang pemarga beli di dewa ne. Dan yukti kadi sapunika tan pariwang sari makin titiang pacang kita ida ibli. Kewantan becek-becek ibu bersama. I dewa dos menang saya kapan ibu pemekas saya penyeruan. Tuk togang pang baktenya ne kapan putran gelah lautang irengang ibu. Titiang ada ngiring idayana. Menyen menduel mulut buah nyai andal-andal. Jadi sapuniko bangyan titiang pangga pun pang bakte titiang idayana. Idewa sebuah kepicayang galang. Turman
maning subuh ada waranugraha. Dumada wakasan ada galah bin mau wali. Jalan penyeruan para kemudian. Kori dewo yang adalah kono ini. Tangkir ngipin beli malu. Jadi nak sapu napi kayu beli. Sakasa ngeredek cicah mana medal. Adik Prabu ini. Dong kini pun adik Prabu ngingkin yang winaya nyilurang soal patra dan katur marap kapin yang dewek beli. Oh, ne mirip adik Prabu subuk pareanol kapinan padewe kan. Lakar ngendengan kau sesan marap kapin ukuran beli ni kita jadi. Sampunan dumun beli membawa sapu itu deh. Mang na jangkap dumun tri permanen likita bukti saksi. Yang sampon ida yang beli nyih na yang jangkap pun dikesami. Wow dados. Ni tegesang titiau sande makanya dulu cara. Yang makan untuk beli nanes kau yang tadi dikirim tuli. Mina kadi ante berada. Allah pun beli kadi wiweke. Mangda titiang padam. Umanti belilah karena ngangkangin diri di pasir putih itu. Di Prabu dia. Yen kini bunuh di Prabu keresek pun beli. Dan urungan adik Prabu lah karena dicaru di natar pun tanam kada jang. Iya. Ibu Pang Presiden Hawa nyen maka jatin wake. Ibu nama ngapa kasih langkah pancan itu? Mapan tamangane ibu di pulau pinaka musuh bebuyutan wakil murnang waktu ngelinyok ini. Ibu setengah ala dapet kerana Amerik suka nekawak dan medak larang ngonglen. Nyenang apa namanya? Widi dan Sueca tekan ukur ibu ni. Sana ibu mesti dasar kawasan berkumpul ni. Hoi, aing sesuaka hubung ngocek. Nurari, nuani jeluk kutukan jeni, cai ngelarang dari madan pancil neretel marap kapin dari pakai. Nyin kaden si Prabu tungulira, ngelarang dari madan, kau sesan ngelarang dari madan aku selalu karmu. Mulut darmu weci dan gelar roki bang sawantai bang persidesan waki nguasi tu jakat pasir tu doang itu. Berapa? Bang pedas benar. Musti ke Chandra Bairawa sengadolan mulut tua. Aji kuyatnya nani beri subah dari mana kini. Turmaning subah sida penuakin nungala mesekan kening pusaka aji kidung pemukas melarapan pusaka kris. Cuma pusaka Chandra Bairawa dan juang saja. Orang sejurang nangos hariran waki di pangkalan itu nubok kau sesama kini. Uling dijek kena cene nuak. Iya. Denen merasa jaga pokudan. Musti ke Chandra Bairawa supenunggal kening kidung pemungkas. Ne mula ada di liman wakini. Wasen. Sana lakan ngatak apa ni pun. Jalan pakal dia boleh bilang mula sanang ibu mumpun kepala karman ibu ni.